Iti kaunan nagundaway indanon ti may sa grupo iti may sa proyekto iti Tuba Benguet makatulong tapno maragpat iti sustainable ken competitive tourism iti munisipalidad. Daytoy ti detalye. Wagas tapno mapagtalinaed iti peaceful tourism, essential skills kas tourism ambassadors, ken strategic tips ken plano tapno mapagbalin ti Tuba Benguet kas sustainable ken competitive destination. Karaman dagita kadagiti nasursuro dagiti tourism stakeholder, manipod iti 13 a barangay ti munisipalidad, agraman dagiti opisyal ken empleyado ti lokal a gobyerno, kadwa dagiti kamang ti Tuba Municipal Police Station, iti Project OP, One for Peace and Tourism Seminar Workshop, anay siyangkat iti Old PNP Building iti Barangay Poblasyon, Tuba. Programa daytoy nga indanon ti grupo nga idadolwan ti Presidente ani Samson Amistad at taga Tuba may sa a retired Police Lieutenant Colonel ken former Chief of Police at tarigagay ang makatulong iti parang ragpat ti ili iti tourism goals daytoy. Iti lecture na a Sustaining Peace for Inclusive Tourism Development. Inyo na unay na ti akam iti tunggal maysa, iti panang talinad iti linaken kapya iti Tuba, an napatag para iti panagduras ti turismo. You have your responsibility as a citizen of that certain community. Imbing laymot ni Johnson Nathan Baroga, amay sa a multi-awarded hotelier, dagiti tips no kasatno ti mang pasangbay kadagiti turista, ti akam ti tunggal may sakas tourism ambassador, ganda dumapay, iti lecture a community ambassadors in action, self-leadership, personal development, and tour guiding skills. So we need to empower, di ba? Pag may mga guest tayo, we need to empower, mabuhay. Kinapatag ti storytelling iti tour guiding, inyo na'y unay na matlaang. Ado matlaang tinasursuro, tinasurok sa nga gasot api masat iti aktibidad, itibot iti saan ang nasayat na panawan, kadag iti adal nga imbinglay, ti educator kan speaker, iti management, marketing kan policy development, ani Professor Dr. Nolan Giliao. Baban iti Tuba Benguet Building a Distinctive Sustainable and Competitive Destination Lecture. Tinalantan nati kinapatag ti Tuba Tourism Promotion, Tourism Slogan, Tourism Destination Packages, kandad dumapay. Ni Tuba, baliktad ti problema na. Kasano tayong mata nga mang-alukoy ni turista nga umay bumisita dito'y Tuba. Managsakan ba't ni Atty. George Fukay III, Executive Assistant of the Mayor of Tuba, iti pangidanon ti grupo iti Project OP, iti munisipalidad da. Inayon na anaingot mo ti monitoring da iti panang tumpal dagiti establishmento iti ili, panggap ti promosyon.